President Ramaphosa sipilele. Comrades, mandithathe ithuba ndizazise kuqala igama nguSindile Katoni, Deputy PT Coordinator in the province of the Eastern Cape. Yes. Size apha ngokuthunywa andihambi ndedwa. Ndihamba noComrade uBalungile Sapho, who's also the task team heads dealing with communication in the entire province. Siyavana. Yes. Comrade, we are here as directed by the convener of deployees, Comrade Ukubai, kuba ingakwazi ufumaneka because of other commitments. Wasi director kuba masize emveni efumene information that nilapha eCalata nifuna ibe kanti niyakwazi uattend. And sabe nathi sinezinye commitment, but were directed by the ANC National basibe kanti silapha kuni. But before sibheke phambili, Comrade, as you all know, the challenges of the Eastern Cape, kukho a team that deals with elections, of which benifumene abanye beni communication apichaza khona our roles and responsibilities. Ethi ke ngoku from time to time funeke kanti si under even ourselves of the supervision of the National Executive Committee. Siyafuna kananjalo to indicate that ever since the 25th of June, oko besilapha e-ofisini to make sure that the office is opened to the branches of the ANC, abantu bayazi office ivuliwe. We have also tried our level best to give direction. Abantu sibathathe through ba-understand into eyi-one, kukho i-PLC ayisithi abadila ne-disputes. As a result, kwakho futhi into beniyazi ngaphambili bekuthiwa yi-PDRC. Namsebenzi busenziwa yi-PDRC. Umuviwe ngoku wenziwa again by the PLC. Ekhokhelwa nguComrade uJack neteam yakhe. Njengoba nimane nibona abantu besiza apha e-ofisini bebefikela kuthi sikwazi basibadirect. I want to reiterate that besingadili ne-dispute, but to give clarities. Sithi nansi inyango we-dispute zi-attendwe kula area. So ndifuna ulungisa le nto ibe ngathi thina sidila ne-dispute, but wonke umuntu ofika apha e-ofisini must be given clarity njengamalungu e-ANC, because abanayo any office outside the provincial headquarters of the African National Congress. Before ke sibe kanti simamela olosiba namhlanje nize ngantoni, ndiyafuna uComrade Balungile ibe kanti izakwazi athethe nani akwazi ubulisa before sibe latukeli sibheka phambili. Comrade. Bandla. Awethu. Manga. Viva ANC, viva. Viva. Thank you very much, Comrade Tony. And only Comrade ba ikhona into kufuneka ndiyithethile. Because uComrade Tony se-explainile ukuba sifike kanjani apha sizokwenza ntoni. Into ebalulekileyo ke into ethi xa ekhona amalungu ombutho ezi-ofisini zombutho akamameleke, so that bezophuma beqolisekile. Eyona nto ke sizoyenza njengoComrade Tony esitsho ukuzova ukuba why comrades are here, and then thereafter sizobona ke ngoku ukuba apho kufuneka izinto zidluliselwe khona zidluliswa kanjani. Sizawunikela kuni ke comrades nisixelele, emva koko ke uComrade Tony uzobe sesixelela uba okay siyifumene into eniyithethileyo sizayidlulisa njengebetshilo ukuba silapha on the directive of the convener of deployees to the Eastern Cape. Amandla. Awethu. Comrade, ngiba masibulele mani kwezinkokeli ngale ngcaciso zisinike yona. Sizawungena ke ngoku kwezi demands zethu. Bese sizifundile masibane, sazicacisa but for record purposes. Siyavana Comrade, funeka nalapha siphinde sazifunda so that bazazamkela sibe sine clarity. Andifuna uwaste ixesha ke Comrade ngale nto. Zihamba ngolu hlobo. Demand number one, the ANC must deploy in the Eastern Cape the NEC to supervise councillor selection, PGMs and community meetings
in all affected branches. Direct the RECs to hand over nomination packages to branches and take action against REC deployees who ran away with packages. And reinstate and confirm ANC membership status of all members that were suspended by the defunct PTT. This is issue raw data for all branches convened BTMs between 2025 and 2026. NEC to review and set aside a new online membership system. Bring back the system where branches were qualified instantly by the system, not individuals. The NEC to review and set aside the new online membership system. Remove the ANC Secretary General from verification of branches into a newly revamped system. Dissolve, dissolve the ECPDRC and NDRC and appoint an independent body. Umzekelo, ama veterans or sikhangelwe Electoral Commission of South Africa. Ikisendli shele lento, but they independent board. Sininzi ezi-20 rand izimane ezitshona kule system kambalona. And sinayo Comrade Tony into ethi ikhona ke kumele uyenziwe ngezimali ezitshonayo. Sigcwele iziliphu apha. Kodwa singene ezimithingi. Investigate the ANC Secretary General Fikile Mbalula for manipulation of verification reports, gatekeeping, interference, inconsistency, factionalism, and dividing the ANC in the Eastern Cape, and putting the name of the ANC into history. Investigate Comrade Cyril Kaba for adjudicating matters alone without a correcting NDRC meeting. Hlala yedwa Comrade Tony Latabane adjudicate matters of what 24 hours azigqibe yedwa. Abuye sithi urhotya kaskenanga. Reinstate the dissolved PECs by the unconstitutional PTT. The National Integrity Commission to deal with Eastern Cape Integrity Commission matters. And we wish for a consistency there. Bagla region yethu sino Comrade Mpolo. Ngoba we will step aside. Iminyaka but abanye ababanjwayo bona barhoqi wonke umuntu makarhoqe comrades nami ubangomso ndinechaphaza as painful as it is comrades nakandiyolungisa ingxaki ezilapho kuye ke ngoku xa ndikliniwe ecourt so sicela loo sicela i-consistency phaa ndiyayazi ke le siyireyizayo comrades ukufa nophila kuthi laa nto but we were born ready comrades, we were combat ready. The most important one when I comrade Tony is that comrades, the leadership must commit to taking the ANC out of court. We ran to court because we felt there was no protection at all from the upper structure. We need political solutions for political problems. We are open to engagements, Comrade Tony, even if tomorrow we can be convened into a meeting as comrades who are in court. Nababantu. Lanto yasecourt ayonto karhotya umpande nomzotho. Yinto yababantu babona apha. Siyashota Comrade Tony xa usibona apha. Asiphelelanga. Asinamali sayoza beqala. If it means be Comrade
Tony thina besinohlala apha iveki yonke laa nto yasecourt resolve asivelanga sathatha idecision comrades yecourt sive icons comrade Tony saqhathwa sabona uba ayikho enye indlela except to run to court. We want isober leadership ANC ikizapha ephondweni. You are ke comrade Tony that we are here today. Upresident ungapha eChrisani. Kudala simbhalela umongameli comrades. Sicela intervention from the office of the president of the ANC to intervene on matters of the Eastern Cape ANC in all these matters that were written. So sibawela process impartial guided by the constitution, principles and the guidelines of the ANC. We commit, comrades, the last issue, that if all our matters are attended to, and we also commit, comrades, that all our energies will be discharged towards the 2026 November 4 local government elections and make it a point that ANC becomes a victorious organization on that day. I thank you. Away, Joe. Away, Joe. Thank you very much, leadership. Ndicinga uba into yenu le and nathi sivile asivakali ho sisiyeke kuthiwa siphelelwa ziibhedi ndizama ucacisa into yoba sisivile ii-demands eliziprezentileyo apha and itsho iripoti uba kuprezentwa into eniyazi nonke ilishwa loba ayaziwa kweli cala bekucaciselwa thina njengoba besendithilo ke into yoba okwethu kuzothatha ipetishini into ezawulandela ke ipetishini sizayisayina on behalf of the convener of deployees in the Eastern Cape ukomithile ke yena into yoba over the weekend uzawuconvena i-team to look at the demands one by one. Then emveni koko akwazi u-indicator into yoba kubuyelwa njani back kuni within the timelines besezibekiwe. Ethi nantsi into ezakwenzeka nantsi enye. Kodwa part of the issues eneziraisileyo zezinye ziglaring. Ngoba ucomrade uRhalema uye wabhala ileta ecacisayo uba mayiphathwe njani umcimbi we-dispute specifically kweli cala lase-Eastern Cape nendlela ezawukwazi uhendlisha ngayo. Xa kudityenwe ke ngoko over the weekend uzawunika iresponse ecacileyo. As a result, even the PT kwela icala has managed to provide support to the PLC in terms of administration. Amanye ama-comrade can further confirm into yoba ngoku bazifumana i-receipt ze-emails abebethe bazibhala. So kukho ezo clarities, but asizophendula on behalf of the NEC. NEC will sit kuba nibhalele kuyo ikwazi udevelop i-mechanism yokwazi uphendula. Kodwa kwethu is just to confirm that over the weekend the leadership capable izawukwazi udila these issues and revert back to you about the process ezawukwazi ulandela. Sizayisayina ke ezi pages nepetition yenu nikwazi ufumana ikopi so that isebenze as i-reference. Nathi size apha ngokuthunywa zezonto comrade esithi masisi-adresse kuni, kodwa sisithi we have given a commitment ba le micimbi yenu izawukwazi uhlalelwa yi-leadership ikwazi ubuyela kuni in good time. Mandla wethu mandla. Thank you very much.
Yeah? How can you pronounce it? Nancy, let's going to like. Say no. That's the comrade leadership, no attachment. Mansa! Away to Viva NC, Viva! Viva NC, Viva! Tinto Mama! Tinto Mama! Comrades, Sibugiba usayina ngoku. Nexesha lithathwe yinja. As well as Chilo, we've got comrades who are traveling very far. Up amongst ourselves, we've got comrades from Alfredo, we've got comrades from Chokabi, we've got comrades from Amatoli, and the very lovely and wonderful Kobusana Richie.
that are amongst ourselves. So we are properly acknowledged, comrades. This is what we are going to do now. Masibethe langoma yethu comrades ukuyela phaya ezitransportini and then coordinator betransport badibana no-comrade Loyiso there, my trusted Leonard friend. Niyambona mos Loyiso? Coordinators of the transport badibana noLoyiso phaa, then kulungiswa izafika zilungisiwe. Impendulo kuthiwa kaloku comrades sithe 7 days lakho bazawuthanga zonke weekend. Amandla! Hey, go! Thank you.